Angai lam. Pathen in. Pathen na bon no, ka tupa. Na min ka ja pe sa ka lungset na chu jat chom ka ning ngai le. Damsel sel ta ho ho. Damsel nang, damsel Pathen, Pathen. Te te ni. Chi hi na tunu. Ama jong hi ngai lam lam nei hoi. Nang min pung ngai lam lam Tinthang, ngai lam lam nei hoi. Ahi ting an ta bo hi la. Leiset chung hi, leiset chung hi min. Ahi di phat le, ahi lam lam in. Ahung kito le ti dan a na. Ahi doh di hita chu. Ka tupa ti tang ipi ham doctor pu. Ka lungset behseh na, na min ka ja pe sa chu. I khat na bol na ho ma ka vet la ka lai na behseh tin ai le. Hichi pa hi kei min pu ai bo ve. Ngai lam lam Tinthang ka kisa hi ka ti le. Pathen in phatthei boh nang vangphat teitei. Ka ti chu. I vangphat diu che, vangphat diu che. Ong, kipa um e, kipa um e. Ka mo te jong Haokip ngen chang. Kei jong Haokip thisan a pi jong ka, ka nu ka Haokip chan. Acha, acha, acha. Ta ka mo te jong Haokip ngen chang. Ka pum ka pe va nang a kai. Ala kum ijat nei ta mo? Kei mo. Gari hung kitol lut thei le, tana gari nga. 70 kival ta. Okay, henge, henge, hile. Tua hi na tu na cha, na mo kui kui tabang bang no mo ham. Ka mo. Ka tu son jong ka mu tai. Tu son jong na mu hita. Ipi cha um ngai dem na. Son jong ka mu a, ka mo jong. Ka tu pa kisen in ji nei ta. Ka te. Ai le. Chapang cha ji nei kit ding dan a na kigel vang a chu. Chapang cha, chapang cha ji nei kit ding dan a na kigel vang chu tu son jong na mu le. Kum 75 chung na hi teitei di, 80 be ni di ta du. Hello, 73 le 4 ho bep ka hi na. Kei nu hi na. Kei nu hi 85 hi ta chu tua hi. Tua hi ama hing um nalai na. Ka pa vang chu 87 a chu um talou. Ahi na tunu jong hi anu le pa ani na um talou. Na. Tia chu um hi a. Kei jong hi sanglhum pen, aneo pen, insunga. Ka u te pasal ni, thum um kei chunga, numei ni um. Ka bon uva mi gup. Na khu chu. Khulip. Khulip. Khu vah lou be. Chuti lip lip. Ta hi khu vah sa di kati. Vah sa di chu, vah sa di chu. Khulip se se vah sa po te. Adang dang jong vah sa te o. Na nop na am? Kipa um behseh hin o. Dam sel sel in lang. I lolhin niu le, Khulip ma, sai sa na ne nom am, jong sa na ne nom am? Sil sa na ne nom am? Kon jong sa ne. Jong sa ne le chun. Na tu te chu pil deu ve to. Sai sa ne boi tau. Sai sa ne ding na. Cha, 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 phai, phai. Dam sel sel in lang, kipa um e o. U le nao, pi le pu, hing le kom ti se sem lou, mun tin gam tin a i ngailu tam behseh a. Ni ngailu behseh uva ka pu lel hita he o. Pu lel pu na te. Pathen phatthei boh chan teitei. Ka lungthim a ka gel. Nang chunga ka ngap hi e. Ahile, na sei dan hi, i lolhin ni nu le guhthim a kihou ngai bou chu na. Aphai, aphai. Nang in a na um kha khel khel chu. Pathen thilgon ahi bou ve. Na potdoh ni un, un, anu hi kha kit le. Hung in na tin, na tin ki kimun te hung kiti phalou ve. Ahile. Kan sei bol ahi bou. Ai ba, kan sei sei le. Camera a lima ka mupi khu kei chun. Ajo a ka tot tot le, jinei kit ding lunggel na gel na mu ti le, nang pi ata a ka mu le. Na lima pi khu khangthah cha hel thei ni ham kita. Ta cha hile. Ta cha le hile. Ka pa um nalai hi na? Um lou. He ong. Meithai ki. Oh, ka sei banga chu na. A chu. Ka nu jong meithai. Kum 1987 a ka pa umlou a pat a ka nu meithai jin. Tingbong leuva in sot he ana. Pathen koma jingkah nilhah hung tou va. Koubru dang noiya an che lou hing an jo a. Kolbu leipo, bal leipo an bol a na. Mai leipo an bol a. Balbut in neh sah uva, ka u cha uva na. Kolbu noi po in nehsah uva, na. Maibut po in nehsah uva, ha in nehsah uva. Tahi Pathen koma hung tauva na. Tunia hichan gei hi kipha dong chu. Meithai kahi tin, lungneo hih tam. Tuson nanei ta chu me. Kanun jong tuson tamtah nei ta na. Ti chu hi a Pathen in lampi pen gon chu. Oh, lungneo hih tam. Lolhin phau le natu nachate, namoute toh nahung diu. Oh. Hiva chu japi hetna ngai lam lam tin thang min aloi te nati de. Japi hetna phondoh ngai ta chu. Kei kapu min chu na. Paokholam hi chu. Kapu min hi Paokholam hi a. Ta chu don ta. Kapu min hi Paokholam hi a. Kapu ni min sa mong mong hi na. Paokholam Lamkhotin Thang in sa hi chu. Ipi jeh a in sa ham tile kapu hi ate a atoh kisop thei lou liuva hing hi a na. Ama nasei chu katupa hi kei hi kakhoh jong kithang, kahoi jong kithang, kahat jong kithang, kaphat jong kithang. Hia chu Paokholam Lamkhotin Thang ahi tia in sa hi chu. Tia chu tunia chu kapu um talou hia. Tunia chu ilolhin niu le nahung ding. Tuna pana ngai lam Lamkhotin Thang ahi nati doh ding ta chu. Tuna pehsa a kin namin kakhel ta chu kei min pu nai chu. Ni kana kan sim ta chu nang la kin nakimu pha lou na. Hiche pa vang hi kei min pu e. Ngai lam lam tin thang kahi. Na kai nui li ki. Ahile, hoilanga kona kamin nahet ham? Nathu nalai ta kithangpi. Ahile, nathu nalai hita kithang nati ho chu phone a hi ko chu na. Phone a kona. Ahile, hichu a kon chun phone a hi hitabang hi kimu thei inte ti hi nana kigel am? Kakigel lou hi chu. Hichu ho tabang hi nang khangin hung lhung inte ti kigel kha pu ta chu. Kigel kha lou mong mong lou hi chu. Oh. Ngai ti ba. Mihem chihna vang a pha ta. Achulai a, nute ka ute ho jong hi, khunga a anum ho beh hi, nanu to kakipah e. Ipi jongle, khovel lang le lolhin teng le, khosung jong sem utin, kholip seh seh sem dinga election ibol u hilou pi chu ong. Hinge, hinge. Saitulhang seh seh sem dinga election ibol u hilou na. Igamsung u, igam igo ho jouse u na. Agenthei hahsa ho jouse iti vetkhom diu ham. Haosa upa ho kithokhom taute ta hung kihi bou chu ong. Hichun lungdang, ngaito dangdang jong nanei hih uvin lang. Haosapi ka unu jong chu hoiya um hitam. Hung loi tang o. Tuni nakipudoh ding chu me nahet lou ham. Hung o, hung o. Anu nga ma nai chu me ti. Ahile. Phone a nei mu toh, tuna nei mu hi, ichan gei a nakikhih sah ai? Kakikhih sah ahi khe le. Phone a chu hen jep ma kamu chu. Ahile kakum hi kum ijat mong mong hinte nati ai? Nang hi. Aten ni ve tang. 40 ho na lim ta ding ba he. Ate. Miching nai bou ve, ei chong hi Pathen thilpeh ahi bou ve. 40 chunga chu kahi ta chu. Mi atamjon vang na. Adih dia i chenbompi ho, Meitei hon vang na. 35 noi dinga imu hi ana. 40 chunga chu kahi ta chu. He, katupa, damsel in nang. Nikho khat le kipana na nga thotho ding Pathen phatna. Pathen taona hoitah in kimen kin jong kamen. Te kati. Kiphat lam sa a. Pang mi. Lam pi vin lam. Pathen in pu le na sa ko poi. Kati e. Hichun, na chena ding, Lampi na jot na ding a kai jouse a Pathen khut a kilo tina. Mang ta na. Abang hi jing Pathen. Na lungsetna ka chang uvin. Tuni nikho in. Nisa la thah ni sim piu. Nisa me hoi tah ka mu toh kiran nai pa. Vo Pakai, na lungsetna ni tu lu nai ti mu na. Men mo ta a, hello, chinlung, ngan hi jong nang Pakai, tuni nikho a va ka kimu tu ja le, na min loupi ka thangvah u ahi. Pakai le Pathen, hiche banga hi. Hiche ka tupa hi, achena chan a na la ga ven bop jing. Abol ding, atoh ding ho, jal le nam huna. Lainatna nei ho jouse nangman na nung dingin jong ka pedoh in ahi. Pakai le Pathen, nangma jao louvin, leiset chihna le themna kisonna imacha lolhing lou pon. Hijeh chun nangman hung kithopi a, ka tupa hi. Achena chan a val a chan a na lhagao in aga di. A injin ho geiya hin mangcha a. Atoh achai a molso tokah. Pakai nikho khat le ka kipanau eimolsopi diuvin jong ka thum u ahi. Tua hi hung kipetdoh kit diu ahitan. Adalhah khomite hon jong ama thusei ho hi ka kimelchih uva. O Pakai, phatchomna le khantouna machalna ka nei theina diuvin jong ka thum u ahi. Lal jong lang ama dinga ka thumnau hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min sanpi jong in amen. Amen. Um behseh o. Um behseh o. Damsel sel in lo. O. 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 Um behseh o.